Halo, selamat siang teman-teman. Berjumpa lagi di Rahmat Agung Channel. Kita kedatangan dari kembar Betawi nih guys. Teman-teman ya, ondel-ondelnya cakep sekali. Warnanya orange, rambutnya warna kuning. Ini dia kembar Betawi. Seru nih ngarak bersama ondel-ondel kembar Betawi nih guys. Cerah sekali warnanya teman-teman, ondel Betawinya, ondel-ondel kembar Betawinya nih. Keren sekali. Oh iya, jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe ya teman-teman.